La naturaleza es un aspecto muy importante en Ecuador, especialmente en Cuenca. Cuenca, o la ciudad de los Cuatro Ríos, espera mucho en el turismo y en una vida saludable. Los Cuatro Ríos en Cuenca son la Tomebamba, la Manchananga, Tarqui y Yununquay. También los parques sirven como una escapa de la ciudad. Los tres más populares en Cuenca son Parque de la Madre, Parque El Paraíso y Parque Caledrón. Hay senderos para caminar y correr y también hay lugares para descansar cerca de los ríos. Para el turismo, las cajas son muy populares y están disfrutando por todo. Cuenca es casa de magníficas vistas y la naturaleza ayuda mucho al turismo, pero es parte de la vida también. Muchas plantas sirven como comida y animales dan aspecto estético al país. Siquiera en el amor hasta que apareciste con tu fantasía y me pediste que cantara esa canción que... En Ecuador hay 3 regiones diferentes: la sierra, la costa y también el oriente. Hay 200 especies de aves diferentes en Ecuador, que es más de Brasil. Los ecoclimas y ecosistemas en Ecuador son muy diversos. La provincia Cañar es un lugar especial porque es 3.000 metros de nivel del mar y hay vegetación. Eso es porque hay el bosque de las nubes. Durante las noches, las nubes suben y hay lluvia. Y por eso la vegetación puede crecer en las altitudes altas. También hay volcanes desde en el centro y al norte del país. Personas disfrutan los baños y también piscinas naturales. Aquí es el río de la Tomebamba. La Tomebamba es muy importante de la ciudad de Cuenca y de Ecuador. Hay muchas cosas sobre los edificios y los calles muy cerca de la Tomebamba. Y también hay lugares para caminar y correr y es muy importante de la ciudad de Cuenca. El verano es azul. El Cajas es uno de los 11 parques nacionales en Ecuador y lo más popular por las vistas, 300 lagunas, bosques, 600 plantas y 400 mamíferos. También hay ranas que son en peligro. Hay muchos ríos que provienen la trucha y paisaje que inhabita las vacas para la producción de productos lactosos. Polilepis. O también les conocen como el árbol de papel, porque si tú ves las cortezas parece un papel, muy delgados. Son árboles que pueden vivir más de 1000 años. ¿Ven? Por eso le dicen papel, mira. La corteza es como un papel. Hola, estamos en el Cajas, Parque Nacional, muy cerca de Cuenca. Aquí son 300 ríos y también aquí es el empecé de los 2 ríos, el río de Bamba y también el río de Ayuncay. Con tu fantasía y me pediste que cantara esa canción que tanto te sabías y yo te dije pasa la noche conmigo bonita, yo te haré
Además del turismo, la naturaleza en Ecuador es una parte muy importante a la vida diaria. Las plantas, específicamente el capulí, tose, ruda y malva silvestres, son muy importantes a las personas indígenas quienes usanlos para la medicina y también para la comida. El capulí combate el gripe y calma los cólipos. El tose es un color negro adentro y muchas mujeres usan para tinta el pelo y también las artesinas para su arte. La ruda cura el dolor de la cabeza y en cantidades grandes producen el aborto. Finalmente, la malva silvestres ayudan los picos de mosquitos. Las plantas aquí en Cuenca y también en las montañas Andes son muy importantes a todas las personas y la vida diaria. Nosotros estamos en el Parque de Paradiso entre el río de Tomibamba y Yarumquay. Los ríos en Cuenca son muy importantes. Hay 4 ríos en Cuenca. Los ríos producen agua que es fresca y también limpia. Agua limpia es muy importante a las ciudades de Cuenca y otros lugares en Ecuador porque en muchos lugares en Latinoamérica y también otros países en el mundo no hay agua limpia. También hay muchas plantas y árboles que producen medicinas y frutas que son muy importantes a la economía, salud y también dieta de los ecuatorianos. La naturaleza es una parte de Ecuador que es muy importante. Es muy popular con ecoturismo para poder plantar, comer, cocinar y para purposes medicinales. No importa que tú es una turista o una residente de Ecuador, la naturaleza es una parte muy importante.